opens wide like a hungry mouth. Mountains rise up, shadows stretch south. Eyes chasing the wind, the horizon bends. Fly higher, higher through the sky. No chains, no walls, just wings to try. Wings of the world, they'll never die. Rivers snake, silver threads below. Clouds drift heavy, but they still glow. Dreams carried far where no maps go. Fly higher, higher through the sky. No chains, no walls, just wings to try. Wings of the world, they'll never die. Fly higher, higher through the sky. No chains, no walls, just wings to try. Wings of the world, they'll never die. Drums of the earth, thunder deep inside. Wheels of the stars spin where you glide. Collide with life. Wings of the world still spread so wide. Keep flying, flying till you collide. Yung hangin bilang din wala mo. Hungry mouth. Mountains rise up, shadows stretch south. Eyes no chains, no walls, just wings to try. Wings of the world, they'll never die. Rivers, snakes, silver threads below. Clouds drift heavy, but they still glow. I know maps go. Fly higher, higher through. Thunder deep inside. Wheels of the stars spin where you glide. Every turn, every leap, you collide with life. Wings up. Sunod na balik. Parang hindi ka makabalik. Step by step, the ground feels like city whispers in the morning bright. A corner shop sells sales of spice. Every cent a gamble, a roll of dice. Feels like walking
tastes better on my feet. Passports hidden, but who needs flight when noodles sing under neon light? A mango cart, a smile so wide. Introductions made with every bite. Maps can fold, but hearts expand through markets loud and sunlit sand. Feels like walking free. Every street a mystery. Food and stories where they meet. Life tastes better on my feet. Basketball, hearts expand. Markets loud and sunlight sand. Feels like walking free. Every street a mystery. Food and stories where they meet. Life tastes better on my feet. Crackling bread. The fire's near. Ganda. A plate of wonder served like this. Tayo, feeling ko hindi talaga tayo bago dito. Lipat na lang. Breakout naman yung assistant. Sige. Hindi ko naman. Dala lang ma'am, mas maluwag. Testing natin yan. Basta. Yung egg na gamit nila is organic. Ganitong... Check. Mm. Tama na yung lasa niya. Yung anghang niya, okay din. Blend na blend. Hindi siya masyado maalat. Tapos, eto take note. Kanina pa namin siya na-order kasi nagpalipad kami ng drone. So, medyo ano pa siya. Malamig na siya. Pero, hindi siya makunat. Crunchy pa rin siya. Okay na okay pa rin yung pork niya. Sarap. Kaya tayo. Bango. Actually guys, this is a Korean food na kung saan may kimchi siyang kasalaw. Meron siyang scallops. Yung scallops niya. Okay. Yan. And then, there's the tofu. And then, syempre vegetable. Tapos shrimp. Yan. Okay. So, hindi ako kumakain ng kimchi. Alam nyo naman yun, tama? Hindi naman ako mahilig sa Korean. But, titikman natin. Okay? So, let's see. Yung sauce niya muna. Masim-masim. Okay? Now, let's go with the shrimp. Fresh na fresh. Crunchy. Mayos yung shrimp niya. So, panalo siya. Okay? Try nyo to. Guys, barbecue chicken. Okay? Alam niyo naman ang fan ako ng chicken, tama? Kahit anong bansa pa yan, pag sinabing chicken, chicken yan. Okay? So ngayon, tingnan natin to. So, chicken, Kota Kinabalu. Check natin kung kamusta. Okay, bakit hindi chicken ng Taiwan? Kasi may maano sila eh. Alam yun yung parang MSG, sorry ba? Okay. So ganun. Ngayon, tignan natin yung chicken ni CityScape. This is barbecue. Alam mo kulang nito, hot sauce. Ang sarap. Malinamnam. Guys, pinirito nila to sa kanila nilagyan ng sauce. Typically, kapag ganon, hindi mo malalasahan yung lasa ng sauce doon mismo sa manok. Tama? Ito, lasang-lasa. Ang galing. Ano kaya ginawa niya ito, no? I recommend ulit. Orderin nyo dito. Guys, buffalo wings. Okay? Marami may gusto sa buffalo wings. Bakit? Sarap. Tama? Spicy. Now, tingnan natin kung spicy siya. Sa buffalo wings, nasobrahan naman sa anghang. Hindi na makakain yung iba. Malakas ako sa anghang. Alam nyo naman yan. So, when it comes to spicy, okay tayo. So, dapat ito is pasok sa panlasa ng iba. Hindi lang dun sa mga katulad kong mahilig sa spicy food. Tama ba? So, judge natin.
Siyempre, konti lang. Bakit? Marami pa tayo titikman. Yan natin. May sipa na anghang. May konting, ano to? Yung tomato, nandun siya. May alat, balanse. Pwede sa bata. Hindi lang sa matanda, pwede sa bata. Now, sabi kasi kanya yan ng chef, doon daw sa mga katulad ko na mahilig sa spicy, pwede daw mag-request. Sabihin mo lang, matanda yung kakain. Kaya daw ganito kasi parang, ayun niya, ayan, may sipa na anghang. Nasahan ko na. Siya. Yan tayo. This is the beef. Okay. May gravy siya, may beef, tapos ito yung ano niya, potato, and then mixed veggies. Okay. So, nakita ko to paano lutuin kanina. Actually, sabi ko nga, wow. Ngayon, sana hindi siya maging mahunan kasi kanina pa nga siya. Let's see. Check natin yung crunchiness ng beef. So balat. Rib siya, guys. Okay. So, rib siyang pinaka-ano niya. Kailangan titignan ito. Okay. Okay. So, malambot siya. Pag kutsara, syempre hirap. So, pag tinidor, okay siya. Now. See? Yung juiciness ng beef, nandoon. Wala pa tong gravy, pero titignan natin kaagad. Kasi syempre, ang lasa naman natin sa gravy, tama? Pero malalaman natin ito kung ito is naka-marinate, kung may lasa na kaagad yung beef niya. Ang lambot. Panalo. Sa iba, pag ganito nakatagal, automatic, wala na, makunat na. Tama? Kanina pa to, pero tingnan mo naman, juicy pa rin, panalo siya. Yung alat niya is okay, balance. Ito yung gravy. Good vegetable. Galing! Hindi ko naman nila ginawa kanina. Nanonood ako eh. Pero ang lupit. Sarap. Actually, speechless ako dito. Orderin niyo to. Panalo. Potato. Hindi ako pa ng potato. Judge nyo na yung potato niya. Okay? Pero para siyang fries. Pero yung beef, the mushroom, the gravy, panalo siya. Ayun this. Okay kang mag-review nito. Sarap. Anong pinagkaiba niya sa ibang ano? Maasim. Yun lang. Yung tama. Parang juice. Parang juice. Masarap. Yun lang. So mild. Kunti lang. Yung nakakalasap. Oo. Parang juice lang na eh. Kamusta? Ano lasa niya? Ang sarap. Matamis-tamis. Matamis, na parang beer. Hindi, beer kasi siya. Caramel beer. Kaya ganun. Parang lokal. Parang matamis. Yeah, caramel beer kasi siya. Parang hindi siya malalasing kahit uminom ka ng isang case. Pero dapat nasa kwarto ka ng room mo pag uminom ka ng. So panalo. Diretso tulog. Panalo siya. Panalo. Fly higher, higher through the sky. No chains, no walls, just wings to try. Wings of the world, they'll never die. Rivers, snakes, silver threads below. Clouds drift heavy, but they still glow. Dreams carry far, I know maps go. Fly